inuiaqatigiittut naligiittut aammalu immitsinnut tusarnaarsinnaassuseqarluta ataqqinninnermillu toqqammaveqarluta peqataatitsinikkut aammalu piginneqatigiittutut inuiaqatigiinni iliuuserisatta ataatsimoorfiginerisigut. Isumaqarpunga meeqqat pisinnaatitaaffii pitsaanerpaamik meeqqallu ulluinnarni atugaat pitsaanerpaamik toqqammavissisinnaagigut. Ataqqeqatigiilluta immitsinnut naalaarsinnaassuseqarluta. Taamaalillutalu piginneqatigiittutut aamma inuiaqatigiit ineriartortinneranni allorassaaqatigiittutut misigisinnaasugut. Soorunami meeqqat inunngorneraninngaanniit angajoqqaat ilinniartitsisarnerat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu assersuutigiinnavillugu meeraq pereriartornermini angajoqqaat malittarisaat naapertorlugit pereriartornini aamma nammineq ilusilersortarpaa. Aamma soorunami taanna meeqqap nammineq aamma tamanna kiffaanngissuseqarfigaa qanoq nammineq pereriartornissaminut ilusilersueqataasalluni. Tassa uani naleqartitsineq ukiuni kingullerni inuiaqatigiinni malunnartumik allanngornikuuvoq, uggornartorujussuuvoq, ilaatigut amerlasuutigut isumaqalersinneqarnikuuvugut, pisortat akunngippata taava iluamik aaqqiisoqarsinnaanngitsoq. Tassa ukiorpassuarni inuiaat kalaallit ima nukittutiginikuupput, naleqartitatik aallaavigalugit ajornartorsiutit meeqqanut tunngappata, ilaqutariinnut tunngappata ikioqatigeeqqissaarnermikkut aaqqissuuttarnikuuaat pisortanik utaqqisaqanngikkaluarlutik. Aammalu susassaqatigiinnerup kingunerisaanik ilaqutariit imminnut ikioqatigiittarnerat ingerlanerliortoqarpat allatigullu assorujussuaq iluatsittarnikuupput, kisiannili ukiuni kingullerni arsaaginnartalerneqarnikuupput isumaqarlutik ilaqutariit avataani pisinneqarpata nukik pitsaanerusoq anguneqassasoq, kisianni tassa taamaanngilaq. Takussutissaqartuaannavippoq qanilaassuseq ilaqutariit iluanni pigineqartut atorneqaraangat suliat iluatsinnerpaajusartut. Børnene, det er vores fremtid her i landet. Så det er rigtig vigtigt, at de passer godt på sig selv og på hinanden. Og det er rigtig vigtigt, at de voksne passer på børnene her i landet. Jeg tror, respekt og lighed og nærvær og kærlighed er nogle af de vigtigste ting, som vi som samfund har brug for. Og jeg tror, vi har brug for det i Inatsisartut, og jeg tror, vi har brug for det ude i hverdagen. Jeg tror, vi har brug for det som værdier på vores arbejdspladser og i skolerne. Det er vigtigt, at man ikke mobber hinanden, og det er vigtigt, at man forstår, at vi alle sammen er forskellige. Taakkua oqariartuutit tamaqqinnaasa torragivakka aamma ilisarisinnaavakka, isumaqarpunga inuiaqatigiinni angajoqqaajusumut tamakkua pingaartitarigigut. Uanga imminut qiviassaguma ataatatut pingaartippara ersarittuutissallugu uanga meeqqakka nammineerlunga akisussaaffigigakkit. Aamma isumaqarpunga angajoqqaatut suliassaq pingaarnerpaaq tassaasoq angerlarsimarfeqartitsinissaq toqqissisimaffiusumik, meeqqat toqqissisimaffiusumik angerlarsimaffeqarunik imminut tatigissagamik, meerarlu imminut tatigisoq piginnaasanik aallaavigalugit sunarujussuaq angusinnaammagu. Taamaattumik uanga inuttut pingaarnerpaajutippara tamanna naammassiniarsarisassallugu. Siullermik meeqqat peroriartornissaannut toqqissisimasumik perunnissaat pingaaruteqarpoq. Aamma asanninnermik annertuumik meeqqat atugassaqartinneqarnissaat peroriartornerat tamaat pingaaruteqarpoq. Imaappoq uagut qinikkatut suliassatta ilagivaat angajoqqaat sapinngisamik atugaat pitsaasumik inissisimaffeqassasoq qulakkeerniagassatta ilagivaat nerisassaqarnissamut atisassaqartitsinissamut akissaqarnissaat aningaasallu ulluinnarni pisariaqartitaanni aamma suliffeqarnikkut aamma naammaginartumik ineqarnissamut pitsaasumik atugassaqartitsinissaq taanna suliassatta annerpaat ilagivaat. Kisianni meeqqanut soqutiginninneq angajoqqaat suliassaat asanninneq tunniunneqartussaq perorsaaneq akisussaaffimmi meeqqat tigusinissaannut pisussaaffinnillu Minnerunngitsumik aamma meeqqat qaammaasaqarluarnissaat taanna pingaartutut isigivara. Tassa siullermik nuannerpoq MIO-p taamatut misissuititsinera. Tassa ersarissumik tassa aamma takutippaa uagut inuiaqatigiit kalaallit meeqqanik asannittuuvugut. Taanna avaqqussinnaanngilarput. Taamatut oqariartuuteqarluta. Taava aappaa taama oqaatigissallugu soorunami meeqqat ilai maani nunatsinni atugaat imaannaanngeqaat. Kisianni taakkua aamma peqquteqarput, ilaqutariittut ajornartorsiuteqartarsimasut immaqa amerlanerit taamaattoq. Aamma ilaqutariit ajunngitsumik ingerlagaluarlutik aamma meerartatik ilaatigut sumiginnartarpaat. Taamaammat iliuuseqarnissaq tassani nukittorsaanissaq iliuuseqartariaqartuusugut qinikkat avaqqussinnaanngilarput. Tassa pisuussut pingaarnerpaavoq tassaavoq meeraq. Taanna qitiutillugu alloriartariaqarpugut. Taavalu uani aamma inuiaqatigiit sukarsuit tassa ilaqutariittut atikkat allallu aamma tassani nukittunerpaaffiani inissinneqarnissaat alloriartariaqarpugut. Uani angajoqqaat suliffeqaraangata meeqqat aamma atugaat pitsaanerulertarput. Taamaammat uagut pisuussut taanna pingaarnerpaaq meeraq iliuuseqarfigissagutsigu angajoqqaavit atugassaritai aaqqiivigisariaqarpugut. Suliffissanik pilersitsiortortariaqarpugut, angajoqqaat piginnaasaat qaffassartariaqarpugut, imminullu ilaqutariittut pilersornerulernissaat nukittorsartariaqarpugut. Kisianni aamma nalunngilarput maani nunatsinni ilaqutariippassuit imminut tassa taamatut ajunngitsumik inissisimagaluarlutik. Taamaattorli aamma qiviartariaqarpugut maani nunatsinniit sanngiinnertagut qanoruna iliuuseqarfiginiartariaqarigut. Tassa nukittorsaasariaqarpugut, susassaqaqatigiinneq annertusartariaqarparput, pingaartupilussuuvoq taanna. Asanninneq meeqqat allanut aamma asanninneq tunniussinnaassallugu taanna ingerlattariaqarparput.